NUG re añárar Bormar manúic bekkúnolla bainné. Kintu hítara mate Ruáingalla, zeéñtte néki hítarattú bidecór modot lage. Bái ain bóinain ókkol, onora zano de héinla añárar Bormar mazé Novemboror 2020 mazé uggúa bút óil, ze búttor mazé néki Aung San Suu Kyi'r party NLD zitté. February 1 tarík 2021or mazé Bormar military power átot loi baade añárar president U Win Myint, Aung San Suu Kyi ar ziín néki dhaidhór asé híinoré golai aijjé. Híanor duara Februaryr 5 tarík 2021or mazé 15uwa NLDr parliament member-e uggúa committee bainné, zibár nam néki Pyidaungsu Hluttaw Kozapyu Committee, yáni CRPH. 16 tarík April 2021or mazé CRPH e Bormar military hókumotor unda uggúa government bainné buli hoi elan goijjé, zibár nam néki NUG, yáni National Unity Government of Myanmar. NUG toitta president nam óilde Duwa Lashi La, ar hítarar prime minister nam óilde Mahn Win Khaing Than. NUG mazé 17uwa montiri asé, hér bútottu uggúare añára Ruáingaye beca beci sini. Montiri híbar nam óilde Doctor Win Myay Oo. E montiri híba ehónor thaimot NUG mazé montiri hísafe ham gorér. Ar Aung San Suu Kyi'r hókumotor thaimor mazé yó, yáni 2015 de 2020 mazé yó montiri hísafe ham goijjé. Onora zano de héinla 2017 mazé beca beci Ruáingar gór ókkol furi sái boni giyói, ar military zulum goijjé de híanor duara lak lak Ruáinga Bormattú Bangladecor mazé zai foijjé. Hé thaimor mazé montiri híbaye ki hoiyé soó. 2017 mazé hoiyé de montiri híbar hotá mutafek añárar Ruáingaye nizor górore nize fura diyóre Bangladecor mazé zai foijjé de bóle. And they're burning their own homes. Yes. Einla uggúa manúic zodi NUG mazé táke de óile, e NUG híbaye añárar Ruáingalla ki goríbo ar ki goittó saibó hoó de yián ekkán dhoóñr sual. NUG mazé honó uggúa Ruáinga minister asé né? NUG re 2021 bainné de hé thaimot NUG mazé honó uggúa Ruáingar montiri no aiccé. May 3 tarík 2021or mazé Amerikar Congressor mazé Bormar hálotor babute uggúa boithók óiye. Boiçók híbar mazé NUGr bodola Saw Mu Htway uththíl, zibá niki Kula Tamaga sairá Bormar representative, Bormar zimmadar. Boiçók híbar mazé Saw Mu Htwayre kiyólla NUGr mazé uggúa Ruáingga zimmadar nái, ar kiyólla NUGttú Ruáinggar babute ekkán bála policy nái de híyanor babute sual goijjé. E boiçók híbar zoriya añára Ruáingga tarík bodoillé de tálla, ó bái ain bóiyain ókkol, hotá yíanoré becá becí cúndor gorí fúinno. E boiçók híbar mazé aró hoódde, zetodin foijjonto NUGr mazé uggúa Ruáingga zimmadar no táibo, hétodin foijjonto, ar zetodin foijjonto NUG e wada no goré Ruáingga genocide ore bondó goríbo buli hoói, étodin añí NUG re support gorí no farim buli hoói Amerikar California state or zimmadar Ted Lieu ye hoiyé. Híyanolla NUG e buijjé de hítara Ruáingga sára bidecór modot no faibó de. Junor 3 tarík 2021or mazé NUG e uggúa noiya policy bair goijjé. Híbar mazé hítara hoódde, añára Ruáinggar uore ziín ottisar solér híinoré bondó goijjúm, aró Ruáinggare ekkuçilla decittar hók diyum. Ek din baade Junor 4 tarík 2021or mazé NUGr Human Rights Minister Oo Myo Min e hoódde, añára biyasana gorír kessú Ruáinggar buddí doiyaré NUGr bútore loibolla. Yá baade kessú Ruáingga buddí doiyaré NUGr mazé loileyó 2023 foijjonto honó uggúa Ruáingga minister NUGr mazé no accíl. Junor 30 tarík 2023or mazé añára Ruáingga Aung Saw Mu re NUG Human Rights Ministryr mazé dui lombóror uzir hísafe keng goijjé. Bormar mazé 200or uore koum asé de hér bútottu NUGr mazé añárar uggúa Ruáingga asé de ennán bicí cúndor hotá. Kintu NUGr mazé dhoilla boçilla minister ókkol asé de hér bútottu añárar uggúa Ruáinggar minister Aung Saw Mu ye nizor koumolla ki gorér ar ki gorí faribó hoódde hotá ennán dhoóñr ekkán sual. NUG e nizam mari táikke Ruáinggar hálotor mazé. Bái ain bóiyain ókkol, onora zano de héilla Mer 17 tarík 2024or mazé Mog bagi e Butidong townor mazé asé de Ruáinggar gór bekkúnoré fúrai de félaiye. Mer 21 tarík 2024or mazé NUG e Arkanor hálotor babute ekkán statement bair goijjé, ziyánoré niki Bormísottú neelaiyé ar Ingilícottú neelaiyé. Bormí songánor mazé hítara Bormar maincóre daháibolla bóli Hindu adde Mogór hálotoré becá-becí hoiyé. Kintu Ingilícor mazé neelaiyé dé híanor mazé bidecóre daháibolla hás gorí Ruáingar hotá hoiyé. Yiánoré zettór mazé niki añára Ruáinga hoiccá fuain ókkolé dahái diyé, NUG ye ítarar esthéitmentoré bodoli félaiyé. Edit gorí neelaiyé dé híanor mazé. Kintu Ruáingar góroré hone furaidde híanor babute honó ekkán hotá nohó. Yiánottú dahá zadde NUG dumikká. Zeéñtte niki hítarattú bidecór modot laibó, hé thaimot Ruáingar hotá hoó, kintu decór modot lagedé hé thaimot Ruáingaré félai de féle. Mog bagi yó NUG r kessú maincóre fosón nogoré. Junor 4 tarík 2024or mazé uggúa intarviur mazé AA r lidar Thwai Min Naing e ki hoiyé soóya. Bái ain bóinain ókkol, onorá zano de héinla Mondu adde Busidongor mazé asé dé añára Ruáingar hálot becá-becí hóraf. Ar hítararé Mog bagi AA bolazuri kempor mazé rakér. Hére bútottu becá-becí Ruáinga solafira gorí nofaredde tolla mori zargói, kintu NUG ye añárar babute ehón kessú nohoór. Añára honóttor mazé nofoóraiyum de, NUG ttú zettór mazé niki abbar bidecór modot laibó, hé thaimot añára Ruáingaré estemal goríbo dé hénnan. Zita Channel, acá raikkúm.